Bağışlañız. Zore oca, bir daqqaçığıñıznı alayım. Elbet, Alim bey, keçiñiz. Sağ olun. Diñleyim. Zore oca, sizge bir ricam bar. Siz sınıf reberi olaraq menim balamnen tek qırımtatarca laf ete bilesiñizmi? Toqtañız, men qırımtatar tili ocası degilim de, ana tilini olarğa ögretmeyim. Soñ ne olğan? Siz terbiyeci olaraq olarnen laf etesiñiz. Ana-babalarğa baqqanda olarnen daa ziyade vaqıt keçiresiñiz. Bilesiñiz de, biz balamızğa balalıqtan başlap ana tilini aşlaymız, video baqamız, oquymız, oynaymız, ebet. Yahşı, yahşı. Men tırışarım. Balañıznen qırımtatarca o qadar serbest laf etmesem de. Sağ oluñız, ocam. Ve mümkün olsa, meni qırımtatar tili ocasınen de tanıştırıñız. Ya ne içün? Bu şahsiy bir mesele. Bir daha çağır şimdi. Alo, Safiye oca, sizni bir daha çıqa mümkünmi? Mında ana-babalardan biri sizden laf etmege istey. А ты все задания по математике решил? Я да, а ты? Я вот третье не сделала, сомневаюсь в нем. А мне оно показалось легким. Ну, посмотрим, что получим в четверти. Согласен. Ey, utanmazlar! Siz, siz qırımtatarsıñız de, öz ana tiliñizde laf etmek kereksiñiz. Keldiñizmi? Selâm aleyküm! Sizni diñleyim. Menim adım Alim Alanoviç. Sizge bir şey aytmaq isteyim, tek canıñız ağırmasın. Men özüm qırımtatar filologiyasını bitirdim, onıñ içün aytqanlarımnı pek yahşı bilem. Sualim böyle, ne içün menim qızım ana tilinden olimpiadalarda ğalebe qazanmay, a? Sizni añlamadım. Men deyim, ne içün menim qızım olimpiadalarda ğalebe qazanmay? Çünki onıñ balaları eksik ola. Añladım. Demek, siziñ bilgileriñiz biraz yetişmey, öylemi? Kelişmegen bir şeyler aytasız, ğaliba. Yoq, menim buña Aqqım bar. Eger tükândaki mallarnıñ müddeti bitken olsa, men bu aqta aytmaq kerekim. Stendiñizde bir cümlede hata bar. Öyle şey olurmı? Amma men de insan, hata yapa bilem. Ebet, men bu aqta endi müdir muavine barıp ayttım. Belki başta maña aytmaq kerek ediñiz? Sizni tapıp olamadım. Demek, qızım endi ğalebeler iç qazanmasa, kompetentsiyañızda şübelenmege mecbur olacam. Canım, ah, Evelinaçığım, men qayttım. Zayuş, privet. Kuşat budeş? Kerçek desem, pek aç oldım. Açım-maçım, vot eto ne nado. U našey qızınki potom budet aktsent. Dlâ devoçki eto voobşe ne oçen horoşo.